ABP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Miyerkules po ngunyan petsa 13 sa bulan kan Nobyembre 2024. Inang bareta alas 12 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelan Daing Iba. Enot sa headlines sa ating darakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. Fibok, sinali ang kaaditang kampubliko sa nangyaring linog sa may parte kan Santo Domingo Albay kasabagong aga. Pagiro nindaga, wala ng epekto sa bulkan mayon. Horoan, a Bicol musical kan Our Lady of Salvacion, Paris Diocesan Shrine, kan Horoan Tiwi Albay, dadarhon sa De La Salle College of St. Benilde, Taft Campus, sa Nobyembre 30, 2024. Publiko, pigi-imbitaran na maghiling. DNR-MGB Bicol ipanaliwanag na wala ni nangyayaring pagmimina sa bulod na sakop kang Barangay San Vicente sa Libon Albay. Power restoration efforts kan Albay Electric Cooperative nasa 95.69% na. Sa lado nasyonal, Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula day ma-endorso nin kandidato sa 2025 midterm election. Garma, nakaluwas na nin Pilipinas dahil wara man na pigpaluwas na hold departure order kontra digdi. US visa ni retired Police Colonel Garma kansilado na kaya pinugulan na makalaog sa Amerika. DICT nakakondukta nin sa diring investigasyon sa mahiwasan na pagkawara nin kwarta kan mga users nin GCash. Sa ibang nasyon, UK as in France, siniguro pa manggiraray ang suporta sa Ukraine. Baretang Sports, Cleveland Cavaliers uminabante na sa kartadang 12-0 matapos daogon ang Chicago Bulls. Yan ang headlines kung yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newsap Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Localized volcanic and tectonic earthquake ang namatian na linog kasubagong alas 6:25 ninaga sa munisipyo kan Santo Domingo Albay. Inapiniliwanag ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS resident volcanologist Dr. Paul Carlson Alanis sa DCGB News kung saan siyang sinabi na may mandainlain na klasifikasyon ang linog depende sa lokasyon kaini. May kakonsiderar ining hybrid tectonic dahil sa harani ini sa bulkan mayon, posible man na related ini sa pagiro kang bulkan dahil sa nag-adjust an mayon dahil sa iyang magma sa irarom. Sa ibong kini sinabi na Alanis na di man makakaapekto sa nasabing linog sa sitwasyon kang bulkan sa ngunyan na nasa alert level 1 pamanggiraray sa pagkasabing di man nasundan ini kung kaya warin dapat ay kaaditang publiko sa siring na sitwasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Pigi-imbitaran ni Father Joseph Salando, ang Parish Rector kan Our Lady of Salvacion Parish Diocesan Shrine kan Horoan Tiwi Albay, ang publiko na suportaran asin maghiling kan gigibuho na Horoan, a Bicol musical sa De La Salle College of St. Benilde Taft Campus sa Nobyembre 30, 2024. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Father Salando, katuyuhan kaining mapalakop ang debosyon asin iparumdom sa mga debotos ang istorya kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion asin pag-aram sa naging istorya kan pag-abot niya asin anuman ang naging parte kaini sa buhay kan tawo. Sigon kay Father Salando, sa mga interesadong makakuanin ticket, dapat na makipag-koordinar sa indang official page na Horoan a Bicol Musical para sa reservation asin pagbayad. Ang kwarta na matitipon digdi ang gagamiton para sa pagpakarhay sa arong ni ina sa Horoan dahil naman sa mga bagyo na nag-agi asin para man sa pag-akomodar kan mga maibakwar nin mga
parokyano. Iniman parte kan sa indang paghahanda kan pagruso kan mga debotos. Oras na marealisar an sa indang pangaturuga na maging national shrine sa mga masunod na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Wala manin nangyayaring pagmimina sa mga bulod na sakop kang Barangay San Vicente, Libon, Albay. Inan ang pinaliwanag sa DCGB News ni Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau o DNR-MGB Bicol Regional Director Engineer Guillermo Molina Jr. kung saan ang nasabing bulod kumpuesto nin limestone asin ora ning coal o gold. Istorya ni Molina, Mayo 22 kan magpaapod nin sarong paguluron ang mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Libon makalihis ang pigasabing paghiro kang bulod asin na pagkasunduan na magbilog ng task force na masakat sa bulod para mahiling ang sitwasyon alagad na itinugutan ka mga personahes kan kapulisan dahil sa difficile ang terrain digdi asin sa presensya ka mga rebelding grupo. Tulos man na pinag-refer kan DNR-MGB Bicol ang sitwasyon sa Department of Energy asin pigrekomendar man na magbugtak na sananin checkpoint para mahiling kung may pigtatransportar na mga materyales alagad sagod sa presente wala nin nadadakop ang mga otoridad. Sinabi pa ni Engineer Molina na kan mga nakalista taon identified ninda ang landslide prone ang lugar asin taon 2008 pinagdeklarar na no-build zones alagad may nasa 146 na karungan ang pagrekomendar na irelokar pero kan taon 2012 nasa 149 na ang pamilya na naka-star digdi. Pasado na o kaya pasado man ang relocation area na pigproponir kan lokal na gobyerno alagad sagod sa presente dahil man na ibabalyo sa mga apektadong residentes. Tirawan ni Don Engineer Molina na posibleng ang namamating rumbling sound ka mga residentes digdi dahil sa natipak asin na-detach na materyales sa bulod kung kaya nagkaigo ng pagputok sa sinkhole na may sukol na 70 metros ang diametro sa itaas na porsyon kan bulod. Nasa 95.69% na ang power restoration efforts kan Albay Electric Cooperative Incorporated sa probinsya makalihis ang Bagyong Christine. Ini ang pinag-anunsyo kan kooperatiba sa programang Aleconnect kung sa inhali sa 720 barangay sa probinsya, nasa 689 na digdi, ana ibalik na ang supply nin kuryente makalihis ang nagkapirang simanang restorasyon. Sigun kay Aleco Public Information Officer Ange Galero, nagpapadagos pangunyan ang pag-irahay kan mga linya nin kuryente sa islang munisipyo kan Rapu-Rapu na nasa 58.2% pa sana ang nakakabalik na kuryente kasabay pa ang 7 barangay sa Libon, anom sa UAS asin 2 barangay naman sa Ligao City. Mientras tanto, pigkakarkulong nasa 353 milyon pesos ang kantidad kan iwinalat na danyos kan uminaging Bagyong Christine sa sektor kang pagsisira sa Bicol Region. Ini ang datos na ipigiras ni Jonalyn B. Barciliano, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division Chief basado man sa mga datos sa indang natipon halis sa 6 na probinsya sa riyon. Pinakadakulang danyos na nasa Camarines Norte na may 106 milyon pesos na kantidad, 96 milyon pesos sa Sorsogon, 80 milyon pesos sa Camarines Sur, 44 milyon pesos sa Masbate, 13 milyon pesos sa Albay, asin 11 milyon pesos man sa Catanduanes. Sigong kay Barciliano, ang mga nadanyara na pasilidad asin gamit kang parasira, ang posibleng makaapekto sa food security kan riyon, alagad na sa 90% kang pinagalian kan sira sa riyon, ang haliman sa kadagatan. Sa ngunyang padagos ang consolidation assessment, asin pagresibi ng reports gikan sa mga LGU sa Bicol Region. Preparado na ang Coast Guard District Bicol para sa posibleng maging epekto kan Bagyong Ophel sa Bicol Region. Sigun sa komandansya, nakahanda ang gabos nindang mga ekipahes na gagamiton kan sa indang Deployable Response Group para magtabang sa mga lokal na gobyerno in kaso magkaigwanin evacuation as in rescue operation. Kasabay kaini naka-alerto manan sa indang mga Coast Guard stations as in substations para sa monitoring kan sitwasyon kan kadagatan sa rehiyon as in mga pantalan para sa makaskas na pagresponde sa anuman na pangyayari sa palibot.
Sa dagdag pa niya itong baretang lokal, sobra sa kabangang milyon pesos na kantidad ng illegal na droga na kumpiskar ka mga personalis kan Police Regional Office 5 o PRO5 sa sarong aldaw na operasyon kasuhapon. Sa datos kan PRO5, nasa 5 o 5 operasyon ang pigkondukta na nagresulta sa pagkakaaresto kan anom na personang imbalto sa proliferasyon kan droga asin na kumpiskar ang sobra sa 82 gramos nin shabu na may street value na sobra sa 559 milyon o kaya 559,000 de pesos na dakupman ang 8 most wanted person asin 22 na iba pa na may pigkakampang na manenlay na kaso anuman ang dahilan sa illegal na sugal asin saro ang dahil sa loose firearms. Sa pahayag ang komandansya, padagos sinda sa pag-utob kan sindang mandato na lapagon ang mga personang imbalto sa illegal na aktibidad sa Bicol Region para man mamantinir ang katrangkilohan sa Kabicolan. Sa giraray na bubuksan kan Civil Service Commission Bicol ang mga slots para sa Computerized Examination o COMEX sa Nobyembre 28 asin Disyembre 4, 2024. Ini ang pinag-anunsyo kan CSC Bicol kung saan ang eksaminasyon ang gigibuhon sa saindang panrehiyon na opisina sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sigon kay CSC Bicol, maigot nindang ipapasunod ang first come, first served basis para sa mga makuan in slots. Ang proseso kan aplikasyon ang pwedeng makua sa paagi kan bit.ly/comex_updated process. Mga tugang primerong party po yan, kasatuyang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kitang mga Bicolano, Uragon! Sabay-sabay
sabay manan mga kadipiselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginigo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na ilabas mo. Ang San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Alas 12:23 ang oras sa dagdag natong mga bareta sa lado nasyonal.
Nanindugan sa Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula na dahil siya ma-endorso nin si isay man na kandidato sa 2025 midterm election. Sigun kay Advincula, welcome pa magirari ang mga kandidato na magduman sa Archdiocese of Manila. Alagad daing-daing ang gadya imataonin sa iyang endorsement ki isay man. Sigun pa sa Arsobispo, bukas siyang magpagilingan sa si isay man na kandidato. Alagad, initanganing magtao sana nin spiritual guidance kung makukuhaan man nin retrato kaibanan ng sarong kandidato. Sinabi na Advincula na dai ini dapat na tratuon bilang pag-endorso kan Catholic Church. Sugang kay Advincula, si isay man na kandidato may diretso na maghagad nin guidance sa simbahan asin blessing gikan sa Arsobispo na bulaos niyang itatao sa mga ini. Daipang pigluluwas na Hold Departure Order o HDO kontra kay retired police colonel asin dating PCSO General Manager Royina Garma kaya ini nakaluwas ni nasyon. Ini ang sinabi ni Philippine National Police o PNP PIO Chief Police Brigadier General Jean Fajardo. Kasunod kan impormasyon na nasa Amerika si Garma kaibahan an sa iyang aki na si Angelica Garma Villeta. Sigon kay Fajardo, wara pang naisa sa angat na kaso kontra kay Garma, kaya wara pang pigpapaluwas na HDO an korte. Apisar ka ini, sinabi ni Fajardo na wara pa siyang impormasyon. May kinaaraman sa pagkakaaresto kan duwa sa San Francisco, California, Nobyembre 7. Si Garma, kaibahan si dating Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo, ang pigsasabing utak sa pagadan kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Sa katakot na bareta, kansilado ang US visa ni retired police colonel Royina Garma kaya ini pinugol na makalaog sa Amerika. Ini ang pahayag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa press briefing sa Malacanang. Piglinaw ni Remulla na daing kaso si Garma asin wara ining Hold Departure Order o HDO kaya nakaluwas din ng Pilipinas sa lagad kansilado na palan ang visa ka ini. Kaibanan sa pinugulan na makalaog sa Amerika ang agi ni Garma alagad dahil may paliwanag ni Remulla kung nata na damay ini. Pinanindugan ni Remulla na wala siyang aram kung nata na kansilar ang visa ni Garma asin tinawanin doon na prerogative ini kan Estados Unidos. Si Garma ang pigturo na nasa likod sa pagadan kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayuga. Piglalauman man na maabot sa nasyon ngunyan na Merkules si Garma kay banan ang sa iyang aki. Nagkonduktanin sa diring investigasyon ang Department of Information and Communications Technology o DICT. May kinaaraman sa mahiwasan na pagkawara nin kwarta kan mga nagagamit kan e-wallet na GCash. Alagad sinabi ni DICT Assistant Secretary Renato Paraiso na wara sindang jurisdiksyon sa GCash dahil sa ruining pribadong kumpanya. Swerte man na dain na-hack ang system kan GCash. Sinabi niya na na-rule out na maninda na cyber attack ang nangyari. Enot ka ini sinabi kan GCash na guminibo na sindanin lakdang para maiwasan na mautroan da ipigtutuyong pag-debit sa dakul nindang user kan weekend dahil sa error sa indang system reconciliation process. Mientras tanto, makonduktan ng inspeksyon at verifikasyon ka mga lisensyadong badil ang mga gun owner bilang parte kan security measures para sa maabot na 2025 midterm election. Sa ganibong press briefing sa Camp Crame, sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief General o kaya Jean Fajardo na ang Civil Security Group o CSG at makondukta ng physical accounting ka mga badil, ka mga lisensyadong gun owner. Enot na inspeksyonon kan CSG ana sa sobra 2,000 na type 5 gun owner kung saan pigtutugutan nining magsadiri nin sobra sa 15 badil. Paliwanag ni Fardo na makakaresibing na nin surat gikan sa CSG ang mga gun owners para sa saindang gigibo na verifikasyon asin accounting. Ang inspeksyon dagdag pa ni Fajardo, iyo ang gigibuhon kan mga uniformadong pulis asin ning kaso may mahiling na violasyon sa firearms regulation ang sarong gun owner, pwede ning masangatan ng administrative na sanctions. Kinakaipuan man ang saindang lisensyadong badil nasa address na nakabugtak sa saindang lisensya, siring man dapat may lock ang pigtataguan kan mga ini. Piglinaw ni Pardo na iba ini sa Oplan Katok dahil ang target digdi iyo ang mga expired na lisensya kan firearms registration.
Inalerto kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang publiko matapos makaresibin ng impormasyon na may sarong entity na pinangaranan na 12 Stars Sunflower Holding Corporation. Asin ang pigsasabing leader kaini na si Princess Jonah Seneca. Ginamit kaini ang BSP para maghagad nin kwarta asin nangangako nin parte kan mga pondong idiniposito sa sarong bank account. Piglinaw kan BSP na bako ini konektado asin daing anuman na transaksyon sa nasabing kumpanya o maging kay Seneca. Tinawan paninduon kan BSP na ini nagtatangro o nagmamantinir nin mga deposit accounts para sa mga individual. Tanganing magbantay kontra sa illegal na pag-access, inabisuhan kan BSP ang publiko na iwasan ang pagpapadara nin kwarta sa mga dai na verify na account asin gikan sa pakikipagtransaksyon sa mga entity asin individual na nagsasagin-sagin ng mga opisyal o ahente kan BSP. Hinagad man sa publiko na i-verify ang impormasyon na nare-resibinin gikan sa mga nasabing kumpanya asin personalidad na nagsasabing konektado sinda sa central bank asin i-report ang anuman na illegal na aktibidad. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, siniguro kan France sa United Kingdom na di magbabago ang sendang suporta sa Ukraine. Sa ginibong pagbisita ni British Prime Minister Keir Starmer kay French President Emmanuel Macron, tinukar ninda ang padagos ng suporta ka sa Ukraine. Sigon sa duwang leader, nasagkod dahil nagpupundo ang Russia sa pigigibo kaining pag-atake sa Ukraine, ipagkapadagos pa magirar ninda ang suporta. Nasabing payag ninda, kasunod man kan sinabi ni Trump na kaya niyang tapuson ang gyera sa Ukraine asin Russia sa laog nin sarong aldaw. Baretang sports, mantinidong undefeated ang Cleveland Cavaliers matapos daogon ang kalaban na Chicago Bulls sa score na 119-113. Nakuha kan Cavs ang 12-0 na kartadang ngunyan na season. Ini ang pinakamagayon na record kan Cavs sa laog nin maabot sarong dekada. Sa giraray na pinanginotan kan guard na si Donovan Mitchell, ang Cleveland asin naglaog nin 36 na puntos. Panibagong double-double performance man ang ginibukan forward na si Evan Mobley na 15 points asin 11 na rebounds. Bako naging madali sa Cavs na patumbahon ang Bulls dahil man sa magayon na offense sa kaini. Sa pangingenot kan forward na si Zach LaVine na nagkamada nin 26 na puntos. Tig 20 man na inilaog sina Kobe White asin Nikola Vucevic sa pagkadaog kan Bulls. Ang Cavs ang ikawalong team sa NBA history na nagrehistro nin 12-0 sa pagpuon kan season. Breakthrough! Sa zatuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, Dream Glass anapod sa Europa sa sarong innovated asin advanced na antipara na pwedeng gamiton para makahiling ng pelikula, presentation, video sa siniba pa. Sa pagikang pagsulog kan Dream Glass 4K, plug and play, AR headset, pwede mo nang maipagpadagos ang pagiling kang paborito mong pelikula. Ang Dream Glass sigwanin 3S screen, multifunctional spaces, nagagamit ni smart glass technology, sleek aesthetic design para masigurong markay sa customer service. Ang Dream Glass 4K pwedeng mabakal sa kantidad na $599. Istoryang naiiba! Nakapagrehistro nin bagong world record ang sarong babae sa US matapos ining maggansilyo sa laog nin 36 na oras nin wara na pundo. Kan Nobyembre 13 kinumpirmar kan Guinness World Records na si Alessandra Hayden kan Gig Harbor, Washington ang pinakabagong may pugol sa titulong longest marathon crocheting. Ini matapos ang warang pundo na paggansilyo ni Hayden sa laog nin 36 na oras asin 7 minutos. Sa iyang world record attempt, dakula ang naitabang kan sa iyang agom asin aki. Ang mister niya ang naghanap nin magiging witness asin iniman ang nag-asikaso kan mga papeles na isusumiter sa Guinness. Ang aki man niya ang naguungit nin pagkaon asin inumon para dire-diretsoan sa iyang pagagansilyo. Ang blanket na nabilog ni Hayden sa iyang world record attempt ana ipabakal sa sarong school auction sa kantidad na $2,000. Flashback! Nobyembre 13 kan taon 2000 ka nagboto
ang mga miyembro kan House of Representatives para i-impeach si Presidente Joseph Estrada dahilan sa kasong bribery, graft asin corruption. Kaibanan pa ang betrayal of public trust asin culpable violation kan konstitusyon dahilan sa pagresibi nin suhol na kwarta hali sa mga operators ka mga sugal. Nakampang man si Estrada sa kasong perjury matapos na gumamit nin pangaran na alias Jose Velarde kan saro niyang o kaya kan saro sa iyang bank accounts. Mga tugang yan ang pangkabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipransing kinalap sa DCGB Newsbay. Sa pangaran po kan sa tuyang nakaibanan sa pagsurat kang bareta. Angel Mustasa, kiring manyaon man sa newsroom sina Jenny Matthew Badlaran asin si MJ Jaresco. Lado teknikal, katuwang tadyan si Ronald Baldo. Nagyaon man sa DCGB Social Media Department as dahil pong IT, Jerome Nico Martinez. Pangarang po kang bilog na tropa, kan Megaforce Patrol, siring man ang sa tuyang mga tagabagantabay sa DCGB News Online Facebook page, si Roslyn Velasco, asin si partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan, sa mga nagantabay po sa YouTube channel, asin siyempre sa DCGB Live app, siring man sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Mamaya po, baka makontak ni Angel ang pag-asa. Natawan niya ito po nindalinan mamaya. At duwa po ang pigbabantayan ta na maraot na panahon ang bagyong Ophel at saka yung nasa luwas kampar na si Manyi. Abangan po, Todd sa naman. Sa inyo mga boss, thank you, bye-bye. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya.